efanele uba siyayenza yenzeki because of that verse of making allowance of each other's faults. Amen. Because siyayazi siyonana sixolelane and siyayazi loo nto uba uYesu wasifela. We know that. And we know uba fanele siyazi uba ndicela simncediseni. Andiyazi Asha ziphi uyasokola apha uLilitha. Maybe come closer ubavalele. Amen. Kunalo mamfundisi ulapha. Amen. Because bazalwane ndifuna namhlanje sike sifundisaneni ngento ye-character of Christ. Sike futhi singavuthi. And sana uyandithanda mina. Xa ifika apha okufika stake anjonge ebusweni. Hallelujah. But this is a book of Colossians. Ebhalwe nguPaul. uPaul ke owayengomnye wabapostile amongst the 12 disciples. But yena was chosen by God and sent out to preach the gospel. Amen. Ngamanye amazwi wayesuka kubazalwane. Xa siyilanda into ye-disciples eyabafundi babeyi-72, 12 sendisho uba but ngoku yena usuka kule 12. Amen. And then yena wakhethwa kule 12. Cela nindive. Wakhethwa kwintoni bazalwane? Uba yena ahambe ayoshumayela the gospel of Christ. Let's sithe sonke seklasini namhlanje. Ndizowutakataka sha. Amen. Because singasonke kodwa soze sikhethelwe sonke ukwenza into enye. Njengoba silapha uThixo uzawukwenza uba omnye iroles zethu zingafani kodwa sibe singabazalwane sonke. Singangabazalwane abasubmitha kutata umfundisi umlamleli kodwa iroles zethu in serving in this ministry zingafani. In serving kule vision zingafani kodwa ezi roles zicomplement each other. Amen. In other words, into eyenziwa nguAseza icomplement igift eyenziwa enikwe uThumeka. Now ingxaki ifika apha ekutheni uba uAseza enze into no enze into but xa uziva ezi zinto in the spirit they are not complementing each other. Now it means there is a problem there. Let me come down to what is real now. A worship team. It becomes a problem when you are anointed in that ministry. But in ministry yako I compliment Asha, then there's a problem. And the problem lies with you. Because you are both serving in one ministry. Therefore, whatever that you do, it must complement each other. I-Asha mayingafumana ubunzima bokubhulishwa yiweshipa. Amanzi kunini nifuna amanzi. Yo, ngathi uqashile nesiqesho esilapha. Abana nomsindo same time uyandiyabona uba uyarelate. Hallelujah. Ne bazalwane? Ne? Ivoice yakho oyinikiweyo nono
mayingamenzi longa nikwanga voice abe ngathi yena akasindiswanga ngcono, because your voice must complement us. We are here to complement each other. We are not here to compete, but we are here to complement each other. Xa kume uyonwama makube ngathi kume mna ndive kamnandi. Ingandikrele enhliziyweni lento eyoba he adacule. Athi has bet. Thank God asinayo nalona apha ecaweni. Ubungu-MC apha ecaweni uyazityela. Thank God. Betha kuwe mntazi be unqaye qoqoqo. God beke ecaleni uhlalwe phansi bakuhlalwa phansi. Your gift must complement other gifts in the ministry. It becomes a problem. Apho ngoku wena uzosixaka ngegift yakho. Is compliment once yasixaka. Hayi nesoprano yakho iveyiklase ebila. Shana khasayina incasa. Ndiyayiva yona iyasha but but noba ngathi unesitshoto uba ukunqula kwakho kuyacomplimenta. Nebazalwane, so umpostile uPawulos ebengomnye ke ebekhethiwe eyoba yena ahambe ayovakalisa ilizwi, ahambe ayopreacha the gospel. Now ebe assistwa ke with Timothy, but quickly I don't want us to dwell much in the introduction. And uPaul ke ngoku ubhala lencwadi. I think we can use mine. Noba imobisela. Amen. Ngicela sivele lento ke ngoku. Sikwi teaching namhlanje bazalwane. And yam apho vele mon lulonke apho vele nihlale kakuhle. Vele yam funa isitulo hlala. We need to reach a point apho even nabantwana bethu bayazi ba xa kushunyayelwa kushukunye. Andithi abakwazi ukushukuma eklasini. 10 bezoshukuma. Umisi wabo eklasini uthi sit down kubeka yi-1 cwaka. Kodwa thina apha imntakabawo. So uPaul ubhala lencwadi because he wants to fight against false teachings. Bazalwane, ayiyo yakudala lento kha. Ayo yangoku lento ye teachings ezibubuxoki endlini kaThixo. Lento yokukhatha abantu ayo yangoku kha. So in other words, ezizinto zi-occurrences ezidinga a generation that will stand. Because these things, they have been happening before, even now they are still happening. So, in other words, xa zihlale bleki i-decades ezingaka, do you really think uba sidikidiki sizakwazi ukumelana nazo? Uba uPaul wayevusiwe to fight against false teachings, and we are still experiencing ministers who are still ministering false teachings even in our days. Now, if we are lukewarm, if we are not grounded in the word, if we are not prayerful, are we going to defeat ezizinto zenzekayo many decades ago? Now it clearly says and shows that it needs us to operate in other dimension. Now I'm checking uba khawusihlole uba le dimension ukuyo. Xa uPaul wavuswayo, Paul lesithanga. Nazani? Nimazi Paul zanga John.
Hayi 10 and 10 ngekho. Ansela amanzi. Yamanzi Eden Spring. I am praying that as ixesha lihamba on a Sunday service sisela amanzi abranded athi House of Restoration Global Church. I am praying. Amen. Which is ke ngoku kufuneka umuntu othile simthandazelayo azoba nekhampani eyamanzi enzele nabanye abantu ne-events. Uyayiva ne? Xa unomtshato njengoba nisazotshata futhi nizotshata nina nibahle mani yo. Bathandwa ncama abafazi abamdaka niyazi loo nto? Masiyithetheni inyani sendisho andithethi bantu abaklasi mna. Izilay queens azithandwa sendisho xa usilay queen ayikugarantisa uba uzotshata loo nto. Sendisho uba clean nje qha. Amen. So lo Paul that was fighting against false teachings wayengazange wajola xaxa amakhalelo akho uPaul zange wajola. uPaul akayazi Cherry zange sikhokhele. And lo Paul was fighting against false teachings in the church, not kwenye indawo zinzi, in here inside kamokhari kamona mo kereke hona le di false teachings barera di false teaching barera mo kereke ayikude babengashumayeli ko ANC apha kosuka apha because ingxaki kukuba sijonge izinto ezinobungozi sizijonge kude kodwa sesenzeka kwalapha. Sijonga abangcwele ebantwini abangaphi silibale thina apha. Hazi lapha futhi yazazi uyayazi inbox efresh. Nkosi yami uyayazi nje nkosi yami inbox efresh fresh aziyeke ezizakudala umanusiko khona fresh uthi uyiphendula how are you uzolala nini ndilinde wena ulale. Hey okay amen. Teaching apha sizothetha about the character of Christ. Asifuni character kamama umlamleli apha izawusibhida. Character kamapoli izawusibhida nobumenemene. Eyam character nobumenemene nabathanda nengabathandiyo nomona zinyani kaloku ezinto uba ngamanye amaxesha uma befundisa sometimes bathanda banomona bemonezela amarhamente. Character yakhe ayiyo kaKristu. Xa ndingavese yam icharacter khanya ayi but kwicharacter yam fanele kubekho icharacter yomntu that is dominating. Uyahlupha umuntu onecharacter yakhe edominateayo kuye. Wenza ibandla lingaqhubeki. Wenza iministry yabantu abasha ime ngxi because kubhula okanye kume icharacter yakhe ngenyawo. Sithi sizama ukwakha icharacter yakhe ime ngenyawo. Hey, icharacter yomntu inamanyala. Yilento namhlanje sizomilisela icharacter kaKristu kuthi.
noba inhloko yakokwena ufaka ifuna ukuvuka ingasakwazi ukuvuka because sekukhona character yabugibelayo. Noba sowufuna madoda ukundonyanya ungandonyanyi inxaki yakho i-character, because le character kaKristu ikwenza wenza into ephambeneyo nenhliziyo yakho. Buqonda ndiyayeka le nto le. Leni into iyandilibazisa le. Thetha i-character yakho. Qonda ngendikude, hayi ngendikude manje. Faka usiye sithi xa sithetha sithi uba bekuthiwa sinomfundisi kwakuthiwa we are those couples. Ngeba sikude. Ngeba sikude. Hayi ngeba sikude. Hoy ngeba following yethu ya baba. Ngeba we have Mlamleli channel esipayisayo because ndimhle nayo handsome, so sizi couple goals sensiba uyiqonde ne, because I married my best friend, so akhonto bazona sensiba ngeba, but because of i-character kaKristu, because the character kaKristu iyakuqoba awenzi yenzi intando yakho Nkosi. Character kaKristu tulalo ngisinikela kuwe manje Nkosi yami. Character kaKristu. Funa ngicela sivele sizongena apha. Ithi lena living the new life. I-new life kuthetha ukuba ushiye la mpilo yakho indala wafika wazongena empilweni entsha. Nebazana? Khaxama khona ba kukho impilo entsha. Kukho impilo endala. Kukho abathi ngosebe lapha baphila impilo endala belapha. Bayasibhida abantu abaphila impilo endala. Ayasibhida. Yeah. Yo. Bana indiphithekile man phithekile. Izinto asenzayo lomzalwane zizinto zobudala. God usibiza ngoba is living a new life. What kind of a new life is it? Ndifuna abantu basike siqhaqhana bazana bam namhlanje le life. Basibhidana le life go. Yasibhida he? Uyakhonza uyangena esavaneni. Hey! Yasibhida. I-new life inezinto zayo, i-old life inezinto zayo. And into endiyithandayo is that there is a thin line between the two. Noba ungathi kwi-new life ubusaphila an old life, i-new life i-honest, is genuine. Uyakuchaza uba noba ulapha kwi-new life but you are still wena living in the old life. Yona futhi ke shem ukuba khona abavangeli bakudala babethuka abantu ngoba uyazisokolisa, because noba angathi usindisiwe as long as engasindiseki uzawuvela uba akasindiseki, because le nto i-white le i-black, xa u-black ungena kule white, black and white kulula ukubona uba apha kunestain. Noba bazalwane bam ndicela ukuyithetha le nto, because these are the things eziye zasilimaza sisakhula. Yazi okhona uba akasindiswanga ngexesha xa ade anxiba into ezithi ziye ezantsi, mntakaba upha ezantsi xa ithetha aguqe ngodwa. Nhliziyo yakhe namanyala inhliziyo yakhe.
akaxoleli akanaso ezaziqhamo. Hayi noba ungenjalo uba unazo ezaziqhamo, you are still living in the old life. Now, uthi ke ngoku uMpostoli Paulus verse 3, since we have been raised to new life, chapter 1 law, with Christ, set your sights on realities of heaven. Ndifuna la ikhona la Bible, zipheza Bible zi-red, sinomlomo obomvu. Zizile mos from endlini. Ngicela undiphele yakho zami because ndifuna siyifumaneni phaa isiXhoseni. IBhayibhile yesiXhosa bazali mami. You're right sis. Sapha yiyo leno zayo. Yo, ngoba ngisakhonza eZiyoni ayinje iBhayibhile yakho. Umntana webishop waseZiyoni abazali mami. So yaske yangikhumbuza. Hayi amen. Hayi mlomo obomvu. Mlomo obomvu. Mlomo obomvu. Amen. So apha ke ngoku esiXhoseni ndiyayithanda ithi iziqhamo zokuvuka kunye noKristu. Yayiva bazalwane? Ngamanye amazwi xa ukwi new life apha iEnglish ithi new life. Apha ithetha ngeziqhamo zokuvuka noKristu. Awukwazi ukuthi uvukile noKristu zingekho iziqhamo ezibonisa ukuvuka kwakho. Uthi ukuba ngoko navuswa kunye noKristu. It's about the character of Christ. Ukuba manyani nithi navuswa, uyasho uMpostoli Paulus kwelibandla. Bandla laseKolose. Uthi funani izinto zaphezulu. Apho akhona uKristu. Ehleli ngasekunene kukaThixo. Uba nithi nivuswe nyani, moni, uba nivuswe nyani, hayi ba, ndiyamthanda futhi ndiyathanda isiXhosa. Ithi uba nithi nivuswe nyani, akathi nivuswe, uba wena, which is lento goes with i-confession. Uthi mna ndivuswe nyani. Now uba uthi manyani uvuswe nyani, funa izinto zaphezulu, ziyeke izinto zaphantsi. Ziyeke. Uqaleke into yaphansi biyeke. Similo sikaKristu. Similo sikaKristu sithi uyeke into yaphansi i-fascinating. Uyibona bingakuthatha ikubeke endaweni kodwa uyeke because ubambe ilizwi athi uMpostoli uba navuswa. Hlobo omni webandla othanda izinto zaphansi. Inoba bazalwane siqhuba eyiphi into. Abaphansi bayajola nawe uyajola. Abaphansi bayanxila nawe uyanxila. Abaphansi bayahleba nawe uyahleba. Abaphansi bayamonelana ecaweni nawe uyamonelana. Uzobuyelela iphi bandla? Obengekho for a long time xa sebuya sekunzima uba simamkele. Into yaphansi leyo. Into yaphansi. Into yaphansi. Ebeye wamitha ephakathi kwethu sesiyam undermine siyamclass ba you ngeke siba unengqondo yaphansi. Ingqondo yaphansi. Ingqondo yaphansi ayinayo i-restoration in mind. Ingqondo yaphansi ayikholelwa kwinto ekuthiwa i-transformation of mind, transformation of character. Ingqondo yaphansi ibala iminyaka usindisiwe. Hayi uba nithi navuswa noKristu funani izinto zaphezulu. Abesicathi lo phezulu kulapho uKristu akhona.
akho tamkhulu wakho kodwa apho kukho uKristu. Yo, bahamba bonqula izinyanya nawusaya. Yo, similo sobuKristu asikuvumeli. Kristu ubuthi ayikuvumeli tu. Ncwadi yaphezulu ithi uhleli ulindile lo muntu, ulindile ukubuya kukaYesu. Kwakukhala ixilongo ubebe esenza right, ephilela into zaphezulu, ejonga into zaphezulu. Xa sevuka uzawuvuka ayohlala esihlalweni sobukhosi. Uba kodwa ufe engamsebenzeli, uzawuvuka esihogweni. Isimilo sobuKristu. Bazalwane, nyamekelani izinto zaphezulu, zingabe izinto zasemhlabeni. Nebazalwane, nyamekelani izinto zaphezulu, ingabe izinto zaphi zasemhlabeni. Xa uza uphethe izinto, andithi ujola nenhlebendwana sengishiba awukayazi mos into right ne-wrong. Yes, caweni ne you are coming to worship, sengishiba uyabona iseninzi nje into. You are welcome, but it becomes a problem xa efika pha efuna unqanele lo Kristu thukuye. Xa efika umntana abantu yo akujo iyouth yaphayana, umuntu une-boyfriend yakhe kwasecaweni mntakabawo. Kuyaziwa uba hey ungamthathi aza yo aza omnye dabeni uthenwafota nosiko. Hey, nyamekelani izinto zaphezulu. Awukwazi uthi sowulapha wena usanyamakela izinto zasezantsi. Yo, anikayiboni nina mhlawumbe ningcwele nina. Kungakabikho brother ecaweni nqeketho ajole nalo alale naye, ajole nalo alale naye, ajole nalo badibane endaweni ethile. Achaza uba uye walala nam, nomnye athi ndifuna ukuzivela ngene, nomnye afika angene noma kuba no-wrong. Sise-teachingini kuba no-wrong bazalwane bam. Ngubrother ohambe nguchalaza okanye ngubrother onyamakela izinto zaphantsi, then kubekho usister onyamakela into zaphezulu. Adecide by you because usikho unyamakela into zaphantsi, mandihamba ndiyomjoga usikho anyamakela into zaphantsi. Nomnye afika athi as long as engakanyakameli kum athi I'm in. Who is wrong here? Ngubrother oqhuqhana namantombazana wam apha ne. Ngamantombazana lavumileyo ade abe nesibindi sokuqhuqhwa indoda enye. Iwesi bade babaliselane. Into ebuhlungu is that abantu abatsha bazomazi uba ubani wenza into zaphansi nomoni, kodwa afune naye ukuzokwenza isimilo sikaKristu. Okay, amazi futhi uba lo mfana uyityumzile inhliziyo kaMoni. Umbone esetshithiza ukuze caweni because umfana umgrindile wamtyuma wamthufana kuba bayaheda. Xelelo sacela wathi abafana bahedo. Xela nawe lo secela ba sister in Christ bayaheda. Isimilo sikaKristu uyamazi uba ufikile kudade benza izinto ebekungafanelanga uba bayazenza, and wena wabuvutha. Emva kokubetyumzile umoni nawe ufuna ukuyotyunyuzwa.
because lento yenzekayo namhlanje agqibe akuyeke abesothatha omnye kwalapha ecaweni okhangavuma ukuba sisigqulele ube seniba nengcwangu ova lo because kho abantwana babantu abazothatha abasiphethe kakuhle abazoba nengcwangu bazofumana ingxaki ebantwini ebebengasiphethanga kakuhle. Bekutheni wena uhamba uyi-test drive xa uqonda nalo brother, xa uqonda nalo mntu uqonda uba ilevel yakhe sisesimilweni sikaKristu andithi asijike sithetha ngesimilo sikaKristu, isimilo somzalwane. Nanku umntana abantu uyasikhonzela hey because osisi nqakethe umuntu ongisisi xa ekufuna wenza sure abantu ongisisi yo ngathi kungcono nomuntu ongubhuti. Once umuntu ongisisi waku-actela, umuntu ongisisi is dangerous, very dangerous. Sikho very dangerous umuntu ongisisi, very isimilo bazalwane bami sikaKristu ayizosinceda into yoba sibe sivutha silibaleni ngale nto. Isimilo sikaKristu because sesisengxakini njengoku kuthethwa i-restoration every day is because abantu balibele ngesimilo sikafunani izinto zaphezulu kwenza umuntu kulapho uKristu akhona. Very dangerous umuntu ongisisi aza nigade funa lento yokuba kubona fota nani omnye uyafota kanti une-intentions ezimdaka. This thing is vice versa. Elicala libulaleli neli libulaleli kodwa babe sivele sahlala kwiprinciple yesimilo sikaKristu. Akumnandi ukuxelela umfana uba uyandifuna ringi mo litsohong laka mo munweni ringi mo suyithetha loo nto xa uqonda uba nawe hayi kodwa ngathi nobuthayipharha lo mfu then uyithethe ungayithethi noba ne usho uba uyandifuna you know exactly yebazalwane kubalulekile ukuzithembe ani bobhuti ngokumbonayo ubuya ekuthele khawumehlise pha eyashini umxela uba mntasa ndikho kule nto and phuma very fast. So nina nikwazi ukugqagqanisela yeyazi uba uke wamgqagqanisela umfana ushwabana iminyaka noba sowutshatile akoyike because wamshwabanisa kakanye. Yo atsarhalela amantombazana azovuka ashwabanisa abafana nabafana bazovuka bashwabanisa amantombazana bathi besabuthi yeka lo nonsense yeka hayi ingxaki leyo uba hayi umntase suyenza lelo oh hayi bomntase kaloku hayi kaloku umntase sisenisiwe thina sobabili so uzixela ubuzoshwabaniseka instead uzawupetsula mo similo sikaKristu xelela lo muntu uba yeyi sizokhonza apha yo wo instead abazalwane endaweni yoba bakhuzane bayafakana mo endaweni yoba bakhuzane basi-cheerleaders. Hayi enoba funyanwe yigroup babani ngasiyange yafunyanwe yile group yethu nqaketha sauce yu hayi aza angasikafunyanwe hayi ngeke yeyi group yantoni isimilo sini kona kuqala nide nibe nee-groups ebazalwane sisimilo ingxaki yoba sivutha sitakatake sithi silibala uba kukho into ingcwele bethu bungcwele izinto ezaphezulu ziphethe izinto ezafakwa
kumwazisi etyeyeni. Izinto zaphezulu ziphethe glory of God. The blessings that you are praying for ziyafumaneka phezulu. Bengumuntu ongisisi manje onesimilo. Bengumzalwane onesimilo, isimilo sika Kristu. Bengumzalwane otransformed engqondweni. Ube ngumzalwane okwazi ukumhlola nalapho. Umphixanisi kwalapho umhlola ba wena at a distance umhlola. Benthetha ne teenagers izolo. Osinzi no Asiphe noyandisi ndithi kwalento yoba ude ube attached emntwini ombonayo uba une spirit esithile, it means it says a lot about you. It says senchaphe caweni umuntu ombonayo bu against abanye abantu, kodwa when you are so attached to this person, it means there's something wrong with you. Smilo sakho sidinga ulungiswa. Again, bazalwane ngathi we are praying for a generation that will say uba unasi isimilo sika Kristu ungasikube inkomo edla yodwa. Asosondela because asinolisa. Iyangolisa lento. Uyamazi ba every Saturday uyahamba uyonxila kodwa wena usafuna ukushomanisa naye. Ufuna uzixela ba sizosho ba nawe uyanxila. I must tell you umuntu ebe okhona xa kuyobulawa ukhona oko yena xa kuyobulawa kodwa uyathi anibulalanga nababulela anibulalanga ngoba hayi bendingekho mina ngobe khokho bendikhona qha kha ndisikhokhe ubulele na ubukhona. Oh Lord, can you raise a generation that will contain Christ, a generation that will live well, a generation ezoncama yonke into. There's something very profound and imamela lanto yonke. And after I prayed, uthi ukuba ndim okwenza wona ndishiye. Akunovuka igeneration enjalo ezothi noba undithanda kangakanani aseza uba ndikwenza uba ungamkhonzi kakuhle ungabuphila ubungcwele ndishiye. Noba ndiyayazi usenhlizweni yami nami ndisenhlizweni yakho ndiyayazi loo nto kodwa uba ndingunobangela ndishiye. Verse 3, for you died to this life. Kuba nafayo baye ubomi benu bufikelele ndawonye noKristu kuye uThixo. Pha kuthiwa xa ethe wabonakaliswa uKristu obubomi bethu ngelo xesha niyakubonakaliswa nani ninaye ebuqaqawuleni. Xa ethe wabonakaliswa, bazalwane bam ndicela ukuyithetha lento, ukubonakaliswa kukaKristu ezimpilweni zethu akuveli mhla safa. Kodwa you will live in an era where you will just confess and say, I am living in an era of yokubonakaliswa kwakhe nobuqaqawuli bakhe. Jonga izinto ezikwenzekelayo, jonga izinto ezifumanayo, ujonga amathuba uThixo wazisa kuwo, kodwa ndiphila kwi-era yokubonakaliswa kwakhe. Ukubonakaliswa kwakhe akuthi
bathi masiqale siye engcwabeni kuzovela mhla safa. Bukho okanye uzizipho? Bukho okanye uzizipho? Zizipho ne? Simamkele, okay. Hallelujah. So ukubonakaliswa kwakhe uKristu akazorevealwa sefifile. Ngoku sisadlubo sizokwazi ukubona uba ngoku ndiphila ekubonakalisweni kukaKristu. Ubambele i-10 ibe yigold. Ubambele ebazalwane asithethe intsomi apha. Siyayazi lento sithetha ngayo. There was a time apho kwakumnyama singazi uba kothini. Xa ufika ekhaya ufika indlu inentando qonda yo kumbashile, but ukubonakaliswa kwakhe kuyafika emntwini ophila isimilo sikaKristu. Ezi zinto awuzozi-enjoya songapha kwengcwaba. You will graduate, you will get opportunity, you will be employed, you will be self-employed, you will be managed, you will have material things. Ungayanga kosiyazi just njengokuphila isimilo sikaKristu. Isimilo sikaKristu usiphile nasemsebenzini kuthiwa afike ekugqibeleni nguyosophuma sike sijike izinto because awakhe akamyekeli. Isimilo sikaKristu uthi ngoku usibonayo uba weak, isimilo sikaKristu sime ngenyawo ithi kukani strong. It's now that you are going to push, and you are not just going to push, you shall reach your destiny. Akuthethi wena, akuthethi isimilo sakho so, but the character of Christ will arise you in the ashes. Character of Christ ube ukwimat of a situation. We see more apha ulala ungazibuza uvuka udleni, but isimilo sikaKristu siyakwazi siyathetha, siyakwazi ukuthinta umuntu. Isimilo sikaKristu allocates destiny helpers for you. Isimilo basona asithathi ngento nje apha, sithatha ngento enamandla, into ekwazi ukufunqula uthi uziva ndilimele. Isimilo sikaKristu siwena uphuma imiso uqonda mna isimilo sam si-defeated, but the character of Christ isimilo sikaKristu paves a way for you. I'm the first graduate in my family. I'm coming from a very big family, but zange kwaba quick graduate. I'm the first person to buy a car, not just a brand new car. I know what I'm talking about. Isimilo sikaKristu siyakuvuza. Isimilo sikaKristu sithi wena xa uphelelwe ngamandla sivuke sime ngenyawo sithi lala ngeqala nasenzoba ngawo amandla. Isimilo isimilo sikaKristu sikulinda kanye kube ngathi udefeated. Sibe sethi ndiyama ke ngonima ngenyawo yaqala ke. Isimilo sikaKristu silinda abantu bonke babhekele. Isimilo sikaKristu senza isimenye. Isimilo sikaKristu sithatha amanzi olwandle siwathathe siwaqhephule ngaphakathi ube sohamba phakathi endaweni eyomileyo ubuqonda this thing is not making sense. Akwenzi sense ayingxaki. Isimilo sikaKristu
Isimilo sikaKristu aza khona la era uziva betheke kakhulu. Konba lele ngecala khona isimilo sikaKristu kukhona umuntu konba ongithintileyo kwenzekani aphakile. Isimilo sikaKristu, isimilo sikaKristu sifika kwezazimo konba kunini nisophigas. Hayi madoda nesifo esinganyangeki ndinhlekise ebantwini thina sahleli kandiphakama. Hayi manantsi lokho yami ibovu ligwazi ligazi andinadate noba kunini ndiyahamba ndiya kwii-periods noba kodwa in the midst of the situation you hear the voice, you hear the hand touching you, and you're like, what happened? The character of Christ touches. I'm talking about the person that is living in the new life. Awusoze wanamla izinto as long as usahlala emzimbeni wakho mdala. You need to die emzimbeni wakho ukuzama lento uyizame manyani lento iyasebenza lento. Abantu amangathi kukho izimo thina esithi xa sijonga siqonda sonze zatshintsha. I'm here to transform your mind. Those situations are going to change. They are just waiting for you. Siyavana bazana? Silinde wena. Akho nto ungayifumaniyo xa uphila unesimilo sikaKristu. I'm saying this thing from experience. Ungamla nomtshato ongcwele. Uziva ngoku ndihambe emtshatweni endingawusebenziyo. Kodwa uThixo ondenzisayo, that teaches me, osetyenzwayo. Isimilo sobuKristu mntanam sokufumana nasemtshatweni. Kwintsikelelo ezingazokufumana kule age ukuya, siza kufumana in the later age. Smilo sikaKristu, smilo sikaKristu, smilo sikaKristu, smilo. If it means uhambe wedwa, hamba wedwa. Lento iyakufumana noba songumama umfundisi umdala. Ingxaki kwalento ufuna uhamba ufitha kwaba mama befundisa ingxaki. Ufuna uhamba ufitha negroup yakho. Ndithapha kunini ngabi negroups kodwa negroups yami niyazi igroup kamama le. Similo esibi. Because uba usiyeka ngoku siza kufumana songumama omdala ohamba efuna ukufitha. Amakhehleza amadala azokufundisa nobuthi nokuthakatha. Akubonisa impande ethile uba xa ungasebenzisa impande ethile. Because kaloku esi similo zange ufuna ukusicumza semtsha. Sizothandaza. Apostle Paul uthe abazalwane baseKolose, for you died kule life. Yabazana kuxoma khona ukuthi wafa wena kule life. Kule ufuna ukufitha kuyo ngoku wafa ngoku wamsamkela uYesu wafa qala wafa kule life. Sebona bazana ilento uba ukuba zange wamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi awunongixelela ubuphila new life. Ayikho new life engekho uKristu.
A new life goes with you accepting Christ as the Lord and Savior. So, noba ndingahamba ndisithi hayi isidalwe esitsha awukwazi uba sister i-new life awukwazi ukungena kuyo ndisho noba nangemali akungeneki. Ndivula uprofeti esithi baya-ordeyinwa nangemali, ndiqonda yho sana noba banga-ordeyinwa ngemali, kwi-new life akungenwa ngemali. Nyanisile because kukho abanye abantu aba-attain izikhundla because of their finances, because of ubutyebi babo, because of imfundo yabo, because they are driving. Yay! This life has got nothing to do with that. But this life has so much to do with Christ, with a person accepting Christ. Man, kutheni wena kokwenu ingakaziwa inkolo yakho namhlanje? Uba uthi kwi-new life, kutheni kokwenu ingaka-embracewa inkolo yakho namhlanje? Kutheni xa besenza izinto bathi siyakwazi awungeni kwezi zinto wena? Kutheni lingake liphume lo gama linjalo? I was motivated with this mom. Esisho sithi ekhaya iyaziwa inkolo yami. But no what? Never so? Because they are protected lento. And fanele yaziwe kokwenu lento ukuyo. Sikazoxakana nawe sofile. Yo. Aza bathatha abafazi babo benziwe izinto ebebengaziphili, because nani xa senitshatile mntakanqiketho le usikho mayaziwe inkolo yakho ngomkakho, mayaziwe umkakho angangeni noba kuphi. Sofika simfundise thina sithi akho ngxaka, angaphilisha angathina angawakha amanzi abasinkuna basumlilo athinte, but kukho izinto akakho umuntu kwafaku ongandixelela uba mandihambe ndiyokwenza umqombothi. Azange ndifike ndisho ndithi ningandixeleli loo nto ndisindisiwe. Kodwa umnikazi wento waveza into kokwabo. Now xa ndifika mna bafika sesazi uba umkabani akangena entweni ethile because ivezwe uyimele engakathathi. Awuzokwazi uyimela ngokufaka. Sekhona? Oh. Sizothandaza. Kodwa masingene ephakula verse 5. So put to death the sinful. Bhubhisani ngoko amalungu enu asemhlabeni. Sevana bazalwane. Into engathi singaphuma nayo ke namhlanje kuyo yonke lento bengiqobo ukuyithetha. Masike sibhubhiseni yonke le sinful nature. Bhubhisa umbulo. Khathi makhala kubhubhisa umbulo. Yohalela abafana. Bhubhisa lona xele, bhubhisa lona. Yakulimaza lona. Yasingcolisa isimilo sika Christ lona. Bafana bade baxakwe kuwe because sana uya-actela abafana. Namantombazana axakwe ngubrother usindisiwe. Xake. Nabanye umama ufumanisa uba omnye utshatile kodwa akoneli ngulo wakhe. Safuna ungcamana amadoda abanye abantu. Akoneli le. Sikhuza amantombazana, sikhuza abafana nomama abatshatileyo bafuna uzibetha kwamadonye kwamanye hey. Similo sobuKristu. Usindisiwe ufuna uzibetha emantombazaneni. Uyintombi. These are the things that we will forever discourage them. Phinda ube ngumfana ufuna uzibetha abafaneni. Sithi kuthiwe bazalwane bami yonke into right.
sithi yonke into right. Isimilo sobuKristu. So yifa embulweni, yifa emjolweni, yifa ekungcoleni, yifa kubuthakathaka obuhlazisayo. La nto yongabi na self control yifa kulanto, uzohlazeka. Yifa kulanto. Uyakwazi ukuzigcina, usigcine, vele uzothi bhunge second. Hlazeke. Yahlaza lanto. Bazana ungena esoneni kuyahlaza. Mhlawumbe wena uhleli apha wangena esonweni wabuya. Kukho abangena esonweni abasafe esonweni namhlanje. Kukho abangena esonweni abafayo, bafa manyani, bafa nasenyameni, baphansi komhlaba balindwe sisoko. Yahlazisa isono. Ndiyabona njengoba sihlekelwa kangaka kuthiwe hayi unganayo nobinye indoda, boyfriend nobinye ungacourtshipa, hayi ungathini uzohlazeka because inyama lento. Inyama lento. Ufuna ungixelela uba usene interest yotywala, uhleli nabantu abaselayo, awuzosela. Inyama kaloku lento, ayifuni uba sibe sivutha kakhulu lento. Udinga ukuzikhwebula qha endaweni. Sikhwebule. Suka endaweni obonayo ibiza kungcolisa, suka endaweni obonayo uba lento uba ndiyaqhubeka apha ndizawungena because asinoyibalekela lento bazalwana. Izinto azoyiseleki kude kube kuyaphela, ezinye ziyoyiseleka. Kukho abanye abantu abathi xa bejonga utywala babona iparafini, uqonda uba jonga noba ungandibeka nesavana apha imini nobusuku uyibeka apha phambi kobuso bam, angeke. Akho nto engathi mandisikraqazele, but kukho abanye abantu abangathi andibona nje kancinci nje, ndithi rhaqa nje kancinci. Uyayiva ne? Uyathetha laa mzuzu uqonda uba mani uyithi krweqe nga shanakho sathana zeliyataka. Kukho izono ezinjalo asikazenzi ingcwele kakhulu. Singazenza ingcono because yile nto esilimaza. Kukho izono othi xa uzijongile inhliziyo yakho izirhalele. Kukho izono othi xa ushonqonda hayi ke sana. Hayi. Noba ungabubeka apha ebusweni. Hayi ananenhliziyo engathi ngalence. Ananto elapha. Xa ungumntu yazi ukuzohlula izinto uba esi isono siyandithemtha, andikoyiseleki kude kwaphela. Therefore protect yourself. Uyayazi mos uba usenayo inhliziyo yoboyboy. Uyayazi uba futhi sendisho uba uyayazi nje uba uyakhaleza ukhetha. Oh ngiyazenza ngcono ke ndisela amanzi. Uyazazi nje uba uyachazwa nomfana onxibe kakuhle. Sabiza amagama abantu kwakhanya. Ndiyaba ile nto kumnandi ukwazi nee-daughters zakho. Ndiyayazi nangona abafana abaneweak. Ndiyabazi namantombazana aneweakness entoni apha. One day ngangumprofethi ndichaza uba wena kwakhanya ingxaki yakho yile, wena Liana, wena Moni, wena Asaza ndiyakwazi wena. Ndiyakwazi wena Meli ndiyakwazi. So akekho mntanam umuntu ozokubalekela, sibalekele ngokungakho. Yho. Hayi ke uske uthi wena xa une-character ethile yabafana abanye ngathi banxiba neebhrukhwe ezingoqatha out. Oh faka utheni ngathi unxiba ibhrukhwe eqatha out. Uqonde uthi uyom-eda umfana kodwa uyayazi le nto. Uyom-edelani because uyayazi uba lo mntu uzokuyisa oko. Uthi ufuna ukuba nenamba yakhe because uzawungena nyhani uzawuwa isimilo sikaKrestu. Because kuwe kudominate isimilo sakho than esikaKrestu. Therefore run away.
ingxaki le nto yoba hayi asifuna ukubalahla kaloku abantu asifuna uba ngathi asifithi hayi kaloku uzoba ngathi asibafuna abantu abaselayo uzoba ngathi asibafuna abantu ube phaa sithi siyakubona ulanqaza le kwiividiyoz zakwa-Ace uzuphethe mntakaba ukuphethe nawe uphethe because ube phakathi kwabo uzixelela uba isono siyadlala kwakutheni uyesu uthi uJohn xa ethatha John 3 verse 6 wenje nje uthixo ulithanda kwakhe wancama unyana wakhe ucinga uba isono ibiyinto elight wayezomncama uyesu asidlala isono ebazana sidlala isono uba isono awuyikuso amanye amaxesha siyakwazi uba sikuleqe nje uqonda uba yabona ngoleqwa sisono siyandileqa enye into uba ye uyandifuna he ayunqanela uqonda uba but awuzondifumana because I am transformed. Ukungcola kubi inkanuko embi thetha iBhayibhile akuthethi inkanuko enjani ithetha asuthi embi qha ithethe zoyithula amagama andithule manigqitha yazi uba yintoni ekhonisa kakuba abantu abatsha abanye abantu abatsha abanangxolo utywala futhi abanye abantu abatsha abahlebi abanye abantu abatsha bathobekile abanye abantu abatsha they have a serving spirit, they serve wholeheartedly, and abanye abantu abatsha they love God but inkanuko embi inkanuko and ke akuthethwa ngezinkanuko into embi yoba ufike mhlawumbe kukho otata umlamleli abazoyithetha phezu kwentloko yakho inkanuko embi ngokusomdala kanti buhamba uembracewa oko wena uhamba unenkanuko embi kula mabandla uembracewe. Take a mic, minister, take a mic, shout them, take a mic, intercede. Kanuko embi yakhe warikhabasha nenkanuko embi yakhule athi yaqina ufika njengoku sayililitye xa suxelela ngayo ukhawuleza uyosplaga kuFacebook ingxaki inkanuko yakho embi ayiqhelanga ukuzanyazanyiswa kwikhona uthi hayi othomokazi kulaa nto yabo hayi amalusi inkanuko embi ingxaki seyililitye kaloku xa seyililitye ayizondo ayihloniphi kaloku inkanuko embi iyaxabanisa inkanuko embi ibiza umfundiswa ngegama inkanuko embi ibiza uma mfundiswayo ithi hayi bongandixeleli ngothomo hayi ndabiza ngothomo ingxaki ngoku you come to understand ukuthi inkanuko yebazona inkanuko embi yabona umuntu onenkanuko embi elilitye ungathi umzama ukumlungisa kuqhwabe ngempawu. Mother's Day ndathetha apha about the relationship of a mother and a daughter ndathi kuyaxhomekeka uba urelate njani. Asoze ndirelate ngendlela efanayo noCece noAseza. I am relating with them but asoze ndirelate ngendlela efanayo. My love for them is mutual iyafana but my relation it must differ because aba bantu badiffer. Uba ndithi xa ndiza kuCece ngambona elungile ndidile nayo ngathi ndila noAseza mpama asentsho inyani bazalwane. So nani apha xa nerelate sanorelate ngongathi uAli xa urelate naye asoze urelate endlela efanayo nomunye but you are relating but you love him.
futhi ufika uba you love her same way, but i-relation is going to differ because abantu abafani, characters azifani. Ufika uba mhlawumbi ngathi yho, yintoni ukuthi uzithembe kangaka uzecaweni, angazi aphinde ezecaweni. Ndithi lo yintoni ukuthi uzithembe kangaka uzecaweni, athi ndizawuya futhi ndizawuzithemba kakhulu. Omnye athi bana yho hasana sisoze ndilibeke. Inkanuko enjani bazalwane? Uthi kutheni yintoni eqhekeza i-youth department? Inkanuko inkanuko embi ayipheleli qha emjolweni, iphelela napha yoba nimonelane. Inkanuko embi ukhanuka into zabanye abantu. Awukwazi wena ukum-appreciate umuntu kwi-level, kwi-season yakhe uthi wow, well done mntase, I'm celebrating. Awukwazi usele inkanuko yakho ayikwazi ukudila nomuntu xa uThixo evule ingcango yena for kulo season uthi wow, I'm celebrating. Instead inkanuko yakho embi ikwenza ube nomona. Yayazi ke lento I-excite. Inkanuko embi nje qha. Cela simene ngenyawo sizothandaza. Cela ungiphe ifowuni lelithi. Bazalwane, mina ndithe xa siqala ndathi ndicela sivele nje silentuke umuntu abe nguye. Ukhona oncedakeleyo namhlanje? Ukhona bazalwane oncedakeleyo namhlanje? Ndicela nje ukutsho lento uba mayibe yigoal yakho ngosisi, into yoba uthandazela ukuba transformed sisaye emthandazweni. Ngosisi uzozibona. I'm not giving you ke into endingayisebenzisiyo. I'm not giving you something that engandincediyo. Nam sometimes kuba khona amaxesha uqonda uyabona lena into okanye lona umntu okanye lo mzalwane uyandisusa esihlalweni, kodwa ndincedwa yinto yokubuyela kuThixo ndibe transformed. Can we be transformed? Spend time in prayer. Ukuzise emthandazweni. Akho nto wrong noba ukuthatha ifasting yakho ndiqonda uba Thixo ndonakele. Uzise nje fasting uthi Thixo ndonakele nje. Uye kuThixo uzise sendisho uzithathe. Uzise uthi Thixo andizofasta kwakwenza kwanto. Andizazocela kwanto qha ndonakele. Kangendlela endonakele ngayo ndiyidanger kwalapha kum. Meditate on the word. Let scripture lead your prayers. Zizinto ke ngoku zonke ezi awukwazi ukuzenza uba isimilo sikaKristu awunaso. And test your understanding nabanye abantu. Sohlala uright oko. Sohlala uzixelela uba you are always on the right. Sometimes khawukubuyele kuwe uzive uba ingaba akho nto wrong endiyenzileyo, akho nto endimenze wrong, ingaba ndisenza right yonke into.
According to book of Luke, i-character kaKristu, uKristu waba ngumsindisi, which is ubuKristu buhamba also nentobeko. Jonga uYesu uhlamba inyawo zabafundi. Suphakama. Andifuna uba siyivuthele. Suphakama. Because apha empakameni uduphakamele noKristu. Eluze noma uzothandaza. Apha empakameni uduphakamele nawe noncedakala kwakho. Because ukuncedakala kwakho kuxhomekeke ekuzithobeni kwakho. Until ukwazi ukuzithoba. Uthi abazithobayo bophakanyiswa